sekali Timika. Wush. Tahu ini berapa nih? Jam 1 siang di area kilometer 6 Timika Papua. Kenapa kencang sekali itu? Udah 3 harian ini. Kencang. Angin kencang untuk terasa mau ikut terbang. Wush. Pisang-pisangnya. Ya, anginnya tidak teratur. Sebentar kiri, sebentar kanan. Awannya ini tidak tebal-tebal amat. Tapi anginnya ini juga takut juga. Oh iya, kemarin itu hari Rabu, Kamis itu juga terdengar dentuman di Timika sekitar jam 1 jam 2 malam. Itu bunyi apa juga keras sekali, dum, kayak gitu. Hari Rabu atau Kamis, Rabu ya, tidak, Kamis, hari Kamisan malam. Ayo cuk.